fad go maith. Tá sibh tééis bheith féachtar cúpla chlár níos sé darach agus é sa spáintíomh chun feamainn chomháiliú agus bitsan is sa spáintíomh cad dhéanach sibh leis an bheamach. So tá mi chun Criospaí Feamnaí a dhéanamh. An tá há Bailigh gom feamainn bhíránach nó feamainn Fhiaclach cinn tú atá sé Fhiaclach agus an Feamainn Bhoilgíneach cinn tú na Bhoilgíneach agus Bailigh sin ar bhíon an tuide trá agus ní bhíonn sé seo roiad amach bhíonn sé seo níos fuideamach agus din cinnte go leanan tú go maith go maith anisce chun an físaí ganí nó an éhdí a bhaintasta. Agus an is hampané sin a hógan an dácheann a bhesca le chéile isteach mála. Seo an Feamainn Bhoilgíneach a sé gar sús ina BC beag gogam go bhéidir le a láh seáil ní sé roiada. Agus an son an bhíránach. Dácheann isteach le chéile. An so tá ollóg gom ceann uaíon agus déananig go nácheann chomathe. Úsáid Brian beagta so, ní gá an méid sin mar tá ile nádúra sa Feamainn Bhoilgíneach. Agus meas le chéile go maithe. Agus an son chuir mar frádar agus i lethe amach go maith ar an drádar a Jos nach bhfuil sraithe bháine ná bhfuil sé nósa i chéile. Ní gáin salna chuir seo mar tá a bhthir salnar agus más mian leat an son beáiníonn don bibarsa cayenne a chabhna bhar chun sé test beag des leis bhí sé go des. Nuair dégan eile más mian leat Piobar nuair dégan. Sin a crochan nósir. Is an tráidir a gin sé seo álamh le dul 69 Kitsa nócha céim Celsius nó gás a cúig fe timppel ceirechlig chiá leislí tríide agus din cinnte náfuil sé dóir an taobh agus meas timppel beáine agus din cinnte son ar déir cloisian tú uanta na Bhoilgíní séad is 69 ha bhín glór dashaig agus tuis ceirechlig na mar sin má bhín sé bris go maith é hógantamach san 9 be sé déanta son agus chuir a letíomh agus lig de fóró fe tamil be sé róhé le nihead buinte. Agus in is seohead na Criospaí Feamnaí take amach san 9 cinn tú ceá brisgus cho blasta íochan sé tá sé go héhann ar fat agus buinsáás bhasta.